Mar a thuirt Calum ri Donnie Murdo, tha Latha Fhèill Anndrais a' teannadh dlùth. Leis a sin, shaoil sinn gum biodh e math beagan fiosrachaidh a thoirt seachad mun duine fhèin. Deagh leisgeul gu rìribh ma-thà, Ellen, airson còig criomagan mu Naomh Anndra. Aig àireamh a còig, a bharrachd air Alba, tha e cuideachd na naomh sa Ruis, sa Ghrèig, am Barbados agus do dh'iasgairean am measc tòrr rudan eile. Gu math trang aig àireamh a ceithir, tha bratach na croise mar a tha e, leis gun deach Anndra a chur gu bàs air crois. Tha e cuideachd air a riochdachadh ann am bratach an Rìoghachd Aonaichte, mar a tha Ellen a' sealltainn an-dràsta. Agus aig àireamh a trì, chan ann à Alba a bha Naomh Anndra, ach chan eil fiù 's fios againn an robh e riamh ann an Alba. Neònach, aig àireamh a dhà ma-thà, 's ann air an latha mu dheireadh den Samhain a bhios Latha Fhèill Anndrais air a chomharrachadh. Agus aig àireamh a h-aon, ged as e saor-latha a th' air a bhith ann an Latha Fhèill Anndrais ann an Alba o chionn 2007, chan fhaigh a' mhòr-chuid de dhùthaich latha dheth air a shon. 'S bochd sin. Seo agaibh an-dràsta na dràgonan.